de 5 speedcubers en 3x3. Y bueno, espero que les guste. Anteriormente también hice top. Bueno, este es como que actualizado. Claro que muchos de estos récords ya se han llevado el año pasado, pero bueno, trato de traer videos actualizados, así que bueno, este top es actualizado. Espero que les guste. En estos días también voy a estar trabajando en lo que es un top de todas las categorías de la WCA. También espero que les guste mucho y bueno, sin nada más que decir, aquí los dejo con el vídeo. What is it? Yes!